الله الرحمن الرحيم. تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rẽnd d pẽgda Wẽnnaam wʋsgo, pẽgr yɩl fãa tɩ b sõmba ne Wẽnde, tɩ d pẽgd Wẽnnaam la d kõt Wẽnnaam sõngre, la d kõt Wẽnnaam gũudum tɩ b gũ tõnd n yɩ tõnd yõ wẽnse la tõnd tʋʋm tũud tɩ fãa kɛp yelle, tɩ ned wo ned Wẽnd sẽn kãnda soaba yẽ soab n yɩ tɩ kãnegda Wẽnna kãnegd fãa kɛp yelle, la ned wo neda Wẽnnaam sẽn wa mensa soaba kãnegd pa leb n be ne nin-kãng soab ye. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagdo ne Wẽnnaam menesgo d tabenda d sũur ne hakɩɩka tɩ soab sẽn tũud n paam tɩlgre ka be sã n pa Wẽnd ye. Wẽnnaam yaa b yembre, b zaata pʋga, b sɩf rãmb pʋga, b yɩsẽ maneg pʋga, b yemsa yɛl rabsg pʋga, b yaa yembre. Yaa rẽ n so tɩ Wẽnd pa tar paga, pa tar biiga, pa tar gees n taaga, pa tar bilg n taaga. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng tɩ d yem Wẽnnaam hakɩɩk woto. D maanda kaset tɩ zug soaba Mohamad alayhi salatu wasalam, a yaa Wẽnnaam yɛmba n yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam me Wẽnd sẽn wa n na n tʋmsba ya dũni yikr sẽn wa n kolg wakate la nabiyaam alayhi salatu wasalam wa n wa. Nabiyaam alayhi salatu wasalam me sẽn wa wa b taasa dĩinã taasg meng hakɩɩka, wala Wẽnnaam sẽn saglb to-to tɩ b taasa sẽn na n maneg yemsa dũni ka la laasre. Nabiyaamã vẽneg n wilg bom sẽn na n namsb me dũni ka la laasre. Nabiyaam alayhi salatu wasalam vẽneg n wilg bom b yalsa ne Wẽnnaam tũudum, hakɩɩk tũudum, hata tɩ kũum-bãngã wãk wa wa b nengẽ. Rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsb la a tɩlgba la b zak rãmb la b sahaabse, la ned wo ned sẽn dɩk võonã ne manegr la tẽ tɩlg hal n tɩg n tãag alkiyom yikri. Wẽna kɩ tɩ d naaga zãma bãmb tẽngẽ sʋka. Rẽnd sã n yet tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam b tʋmsgã yaa dũni yikr tagmense. Bala beelame tɩ Wẽnnaam tʋmsa bãmba tɩ dũni wã yikrã pa yɩɩd wala nugo sẽn yõsga yembrã ye, a woglmã sẽn keta kɔa yaa wala a yelmrã woglmã sã n wa paama yembrã yaa fẽ wã la beene. La Wẽnnaam maaname tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam yẽ sẽn wa wa yẽ meng waoongã yaa dũni yikr tagmense, la yẽ yaa tagms võon sa nan kɔa t'a tagms bɛd-bɛda na n watẽ. Rẽnd wilgame tɩ d sã n na n ges tõnd me sẽn be zamaan ninge wa, nabiyaam alayhi salatu wasalam hadis rãmbã sẽn meng gomd n kõtẽ tɩ zamaan yaoog n na n wa wa, zamaan yaoog n na n wa wa, tõnd be la zamaan yaoogã pʋga. La wa tẽ tɩ tõnd sẽn be wa ket yaa rẽenem zamaanã wã ye, zamaanã lebga zamaan yaoogo. Tɩ fo sã n leb hadis rãmbã pʋgẽ n ges, b sẽn yet tɩ zamaan yaoog n na n wa wa tɩ yɛl ning n yɩ wã, tõnd bee zamaan yao-kãng pʋga. Bala nabiyaam alayhi salatu wasalam kõome dũni wã yikr sẽn wat n kolge tɩ yɛl ninsẽ na n yɩ wa tɩ dũni wã yikre tagm n sa a wʋsgã fãa sẽn yaa bõoneg bõonegã fãa beeme. Rẽnd pagba na yɩɩgra pa yẽla sẽn yaa to-to vẽenega b wat n yũudo rãamã pʋta yʋ sẽn paa yʋya yẽ yaa vẽenega yʋʋdmã yella wat n yaa vẽenega nebã na n prezentda lame yʋʋdmã me sɩd lebga vẽenega prezentda lame. A beelame tɩ dũni wã sãn n wa kolg yikri neb n na n yikd n pukd n yetɩ ned kam fãa yaa woto, ned kam fãa yetɩ yẽ me yaa woto, fãa bɛɛme. Kẽer na n yeelame tɩ bãmb yaa nabiyaam dãmba wãnde fãa yaa dũni wã yikr tagmse. Dũni wã yikr sã n wa kolge ned kam fãa sẽn yaa sɩd soaba na n lebga zĩ-rẽmbe neda tɩ zĩ-rẽmbe rãmba n na n lebg sɩda rãmba. Yẽ bee tõnd zamaanẽ wã ned nins b sẽn yaa wãna yaa basem yama rãmba bãmb lebgda wãna bãmb lebgda bɛɛba. Yẽ me n be tõnd zamaanã mosã wã. Rẽnd sãn na n sõd dũni wã yikr tagms yembre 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 yɛl ning sẽn yɩta pa le yaa yel soalem ne tõnd ye. Yɛl ning sẽn be zamaana a pa le yaa yel soalem ne tõnd kɔa yaa tagm sẽn bɛd bɛda bala sẽn nan pa wa wã. La d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d segl sõngo, Wẽnna maan d fãa kɛpɩ gũudum. Rẽnd d ket n be la d gafa pʋga sẽn yaa kitaab tawhiida tɩ rũndã me d paamame tɩ yaa arzũm daar zaabre n yaa hijira wa yʋʋm 345 n yaa Shaabana kiirã sẽn 13 zemsd ne fevrier kiirã sẽn 63 yʋʋm 2014. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnigd laafɩ, Wẽnna wa yikd laafɩ tɩ sẽn da looga d ra kẽ baab sẽn yaa rag noor a tãab n soaba gafa walsg pʋgẽ kɔa tɩ yẽ na yaa wãna baabu man haqaqa tawhid dakhala aljannata bigayri hisabin wala adab tɩ ned sã n sɩdg tawhiida sõma a paamda arzãna n kẽ tɩ pa yɩ ne gɛɛl ye. Rẽnd d ra karema wãna pipi aya ra yetɩ inna Ibrahima kana ummatan qanitan hanifan lillahi walam yaku min almushrikin. La d sarsa yẽnna hal n tɩg n tãage zĩig ninge d sẽn kõ vẽenem annabi Ibrahim sẽn na n lak n basa zãma wã tɩ lak n basa yaa bõe yaa wẽn-yemgã sababu yaa sẽn na yɩl n tɩ bãmb wãna wẽn-yemgã sɩdge tɩ tag n ta aya ning sẽn yetɩ wãna falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Tɩ annabi Ibrahim yaa a sẽn sak n lak n bas lagm n taara rãmba yaa la b sẽn tũud bõn-zẽng tɩ pa wẽnda yaa Wẽnnaam maana la neer wɛ n kõ a kamba sẽn yaa kom tɩrse sẽn yɩ a kambẽ wã la Ishaka la Yaqub la Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb maaname tɩ b fãa kɛp yilli b yɩ nabiyaam dãmba. Rẽnd wilgame tɩ wãna rẽ la d yetɩ wãna yõ me yaa wãna yaa wẽn-yemgã sɩdgr meng hakɩɩka ne fo sẽn na n zãag f meng n bas lagm n taara la lagm n taara zak rãmba la fo leb n kiflg ne bãmb sẽn tũud soaba fãa kɛp gilli. Rẽnd yõ yaa bũmb ninge tɩ fo me vẽnegame fo me beema ne bãmb me sẽn tũud b rãmba la fo me kisgre ne bãmba tɩ d wa tɩ baa sẽn yetɩ wãna hadis n wa n yetɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam kõ vẽenem tɩ ned na ninge sẽn basa yell tɩ yaa Wẽnnaam yĩnge Wẽnnaam ledsda sẽn yaa neer n kõ be la d sẽn dag yalse sẽn looga. Rẽnd wilgame tɩ wãna sẽn pʋgda moasã yaa zĩig ninge sẽn yetɩ wãna qala almusannifu rahimahullahu taala fi hadihi l aya tɩ wãna walsda yeelame ayar kãensã pʋgẽ ayar kãensã wãna inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yaku min almushrikina. Ayar kãens pʋgẽ wã mosã yaa walsda yeelame tɩ wãna Wẽnnaam wãna b yeelame tɩ inna Ibrahima kana umma t'a yɩ wãna zãma zãma wã yaa wãna taoor soaba imam. A sẽn yeel boto wã yaa bõe? Lialla yastawhisha saliq tariqi min qillati saliqin, tɩ ra tɩ yetɩ yaa ned ra wa yãan wãna tall y wãna pɩl n yɩka, bɩ a ra wa maan wãna, a ra wa yɛɛsdẽ tɩ yẽ yaa yembre ne maa bãmb sẽn be zĩig ninga wa bãmb pa waoog ye. Fo ra wa get pa waooga n dat n lebg n tar n bas ye, pa waooglmã la Wẽnnaam get ye. Wẽnnaam sẽn geta yaa sẽn zemsa yawa. Bala tʋʋmda yaa fo sãn tʋma t'a zam n zam t'a pa tar yõodmã, yaa pa yẽ la b sẽn data wa. B sẽn data yaa wãna? Yaa sẽn zemsa soaba, yaa tʋʋmda sẽn manega soaba la b sẽn baooda kɔa. Bɩ fo ra wa ges tɩ wãna tɩ wẽn yemdbã pa waooge, tɩ fo get n tɩ ka wa n yaa wʋsgo, tɩ fo rat n lebg n zoe n tɩ paam bãmb kɔa. Ra wa maan dẽnda ye. Qanitan lillahi, tara yaa tẽegã tɩrg ne Wẽnde, a tẽegã tɩrg ne Wẽnda. A be tɩ wãna? La lilmuluki, ka nanamsã la tẽeg tɩrg ne dɛ, bala neb n be yaa tɩ bãmb nengẽ wã, bãmb sã n wa na n togse tɩ wa na n de rãs nanamsã, bãmb basdame. Rẽnd wakat kãnga lebga nanamsã mosã la fo tẽeg tɩrg n pʋgd mosã. La Annabi Ibrahim pa tẽeg n tɩrg n pʋg naab sã ye. Wala litujari lmutrafina, leb n ka le yaa wãna tõand-tõandb ninge sẽn yaa rɩ n tɩ karamba kɔa n tar rog n tar arzɛg benda n maanda b sẽn data, ka bãmb la sẽn leb n pʋgda yɛs ye. Ayo, b yeelame tɩ wãna? Qanitan lillah, a yãsa tɩrga n tũud Wẽnda yentãa, a ka pʋgd nanamse, a pa pʋgd rakãtba. Rẽnd yĩme la b rat ne ãdem-biig fãa kɛpɩ gilli tɩ fo tẽeg tɩrg Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ wã n naam yell sã n wa n dat n na n sãam fo tũudmã bʋs lak la f bas naamã. Rakãaglem yell sã n wa n dat n na n sãam tũudmã, bɩ fo lak la f bas arzɛka. Sã n pa re, fo sã n na n pʋg naamã yaa, bɩ fo pʋg arzɛka yaa, fo yella na n sãamame kɔa. Bɩ Wẽnna kõt fãa kɛpɩ yiib zĩige. La tõnd sẽn be rũndo rũndo wã, sãn pa Wẽnd sẽn maana soab segl sõng fãa n yɩl n tɩ fo tõog n paam neba tɩ b tõog n tẽeg tɩrg tɩ yaa Wẽnnaam yĩnge, tɩ pa a wãna arzɛk sababo la pa naam sababo, ad yaa yembre yembre, ad sɩlaambã yẽ waoogame koe la tẽeg tɩrga rãmba bãmb me la Wẽnnaam sẽn yaool n data, bãmb me yaool yaa yembre yembre, tɩ sãn pa Wẽnd sẽn sõng b rãmb tɩ b sɩd rɩka sora fãa yaa yelle. Wʋsgã kẽ lisi laoongã woto bal n kell n be beene bala n yaa zɩt tɩ bal n maanda b sẽn date, tɩ yaa arzɛka la bãmb pʋgda, leb n yaa wãna? Yaa naamã la bãmb pʋgda. Naam la arzɛk me yɩl n tõog n tɩlg alkiyaoom yaa yelle. Bala alkiyaoom yaa sã n pa sũur sẽn tɩlge arzɛk la koamba la naam la bõe pa nafd ye. Yawa ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Yawa neb na nins b sẽn pʋg arzɛk yẽna yaa la naamã yaa ãn tɩ ta alkiyaoom daare, b na n yãba b ba yee wa n yet ne tɩ ad bãmb arzɛka pa naf bãmba, bãmb naamã me pa naf bãmba, yaa halakra bal kɔa. Yẽnd Annabi Ibrahim me a rag n yãsa tɩrga ne Wẽnnaam, a pa pʋgd nanamse, a leb n pa pʋg wãna, a leb n pa pʋg rakãtba. Bɩ Wẽnna tẽegd fãa tɩrga. Hanifan, tɩ hanifan wã mosã la yamilu yaminan wala shimalan, a pa kɩl goabga, a pa kɩl rɩ-tõngo, ka fi'li lulamai almaftunina, wala bãngdb sãndb me Wẽnd sẽn zarbe, tɩ yẽ sã n kẽnd tɩrga n wa tɩg n yã tɩ beene wã dũni wã pa na n paam beene, a kɩlldame ĩmma t'a leb rɩ-tõngo, maa t'a leb goabga n gẽes bʋgsmã zĩigẽ kɔa, gẽes n bʋgs yaa. Rẽnd fo me sã n wa tɩg n saad n gilgd n tɩ yaa woto bala, bɩs bãng tɩ wãna fo me bãngra fo rɩka lame n dat n na n koos ne dũni wã. La d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna gũd n yɩ pʋg fãa kɛpɩ gelle. Walam yakun min almushrikin, tɩ Annabi Ibrahim pa yɩ wãna, a pa yɩ lagm-n-taar soab n mag lagm-n-taarã rãmb ye. Khilafan, tɩ Annabi Ibrahim me nengẽ wã leb n yõsgame liman kathura sawaduhum, ne neb na nins b wãna zãma sẽn yaa wʋsgo, wa za'ama annahu min almuslimina, la yaool mosã n be beene tɩ yẽ yaa lislaama, yẽ me naaga lislaamba la mik yẽna yaa wãna zãma soaba la pa zãma sẽn nafd ye. Yawa neb n be yaa tɩ fo sã n ges bãmb poorẽ wã yaa sɩd yaa zãma kẽenga. La pa zãmba baa yɩ sẽn tar yõode yawa. Rẽnd wilgem tɩ wãna sã n yaa zãma yĩng yaa Annabi Ibrahim da na n basame n pʋga wã. Ad sã n ges Annabi Ibrahim wãna kɩsa wã yẽna ne a zãma wã yaa wilgame tɩ wãna ned pa leb n kõsɩd n mag Annabi Ibrahim wakat ninge Annabi Ibrahim wa n sɩnga ad zãma wã teegrã wã. Sã n pa b wa n kõ vẽenem bala Annabi Loote n wa n tɩg n kõsɩd ne. Rẽnd wilgame tɩ wala yel bãmb ne a taaba nin-yɛnga t'a yãas sɩda zug tɩ Wẽnnaam sõng wa tɩ yãmb tõe n wa mi t'a piige n ta wala pisi n tar n daba taoore bɩ yãmb me yãnes bal tɩ Wẽnnaam sõng yame tɩ Wẽnnaam sã n sake. Wẽna teeled fãa kɛpɩ gelle, Wẽna yaafd fãa kɛpɩ zunub rãmba. وقد روى ابن أبي حاتم عن ابن عباس في قوله تعالى: إن إبراهيم كان أمة. عبد الله بن عباس يلمي إبراهيم كان أمة تي تور صبا على الإسلام إن ينهل سلون وزو، ولم يكن في زمانه أحد على الإسلام غيره. النبي إبراهيم وقتون ويا تنيد پمغا عندك يا سلام سامباني. Ned la pa maga Annabi Ibrahim ya silam sãn pa yẽ la rũndoo yaa a silambã sõora yaa wʋsg wa baa wa mik tɩ b gãdbã pa waoome, gãtbã pa waoome, yaa gãtb me bee beene wa neb me be beene n gãd sõma n sɩd goda hal n sɩd tʋmda t'a zemsd wa Wẽnnaam saglla la zemsd wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam saglla. Rẽnd wilgem yẽ wa n be zama kolto rẽ la walasda yetɩ wãna Sheikh Fawzan yetɩ wãna mam yeelame mosã yaa ولا منافاة بين هذا وبين ما تقدم. Rẽnd yik taab ka be gom kẽensã pʋga a pa yɩ lislaamda ka be sãn pa yẽ wakat wã sãn pa yẽ wã yaa ne sẽn da reng n gom n loog yetɩ wãna man kana min annahu kana imaman yuqtada bihi fi lkhair t'a rag yaa taoor soab tɩ nebã ra pʋgda wa yaa yõsgr ka be beene wa neb ra maan togs n tãag ne yaa tõe me n ka yẽ zamaana neb wa. Yo neba taab tõe n maana togs n tãag ne ned t'a ra ka be zamaanẽ wã bɩ Wẽnna maan d fãa kɛpɩ segl sõngo. Rẽnd ayɛr kãng saame tɩ ayɛr ninge sẽn pʋgda moasã yẽ yaa ayɛr zẽng. قال المصنف رحمه الله تعالى walasda yeelame Wẽnna yoalsã وقال تعالى Wẽnnaam yeelame b na n zẽkame والذين هم tɩ mumin dãmba bãmb la neb na ninsb yaa بربهم neb soaba Wẽnnaam yaa لا يشركون a pa maan lagm n taar ne ye. Rẽnd d sãn na n ges ayɛr kãensã mosã a waame tɩ yaa sɩfo sẽn yɩ mumin dãmba sɩf rãmbã pʋgkɔa والذين هم بربهم لا يشركون yõ yaa sɩfa yembre sẽn yɩ mumin dãmba sɩf pʋga tɩ d sãn na n ges suratul Almuminun Wẽnnaam sɩfa mumin dãmba la leb n yaa wãna neb na ninsb sẽn paam n põs tʋʋm sõmsã pʋgẽ wã me السابقون في الخيرات yaa bãmb rãmba sɩf la woto tɩ sẽn yiib sɩf rãmbã pʋgẽ pipi Wẽnnaam deng n sɩf bame n yetɩ wãna إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون tɩ d bãng tɩ mumin dãmba bãmb la neb na ninsbo tɩ sẽn yiib soaba Wẽnnaam b yɛɛsda lame n leb n yaa gãneg n meng rãmba bãmb ne Wẽnnaam tẽngã sʋk n baood wãna baood zu-lees yitgre a leb n sɩf ba yiib n soab yetɩ wã والذين هم بآيات ربهم يؤمنون tɩ mumin dãmba bãmb la neb na ninsbo tɩ b kõta sɩd neb soaba Wẽnnaam ayat dãmba n leb n sɩf b tãab n soab yetɩ والذين هم بربهم لا يشركون yẽ la ayɛr kẽnsa la yõ moasã la a kãsenga soab moasã b pa maan lagm n taare n sɩf b naas n soab yetɩ wãna والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون tɩ mumin dãmba bãmb la neb na ninsb yaa b tʋmda tʋʋma ninsã Wẽnd sẽn sagla la b sũyẽ beool n baas n yɛɛsdame tɩ Wẽnd pa na n deege bala bãmb na n leba Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnd tɩ yao. Rẽnd tõnd sã n na n gese yaa sɩf rãmba naas woto la Wẽnnaam dɩk n sɩf mumin dãmba t'a pipi wola wãna alkhashiya yaa wãna yɛɛs Wẽnnaam yɛɛsgo gãneg f meng n yɛɛs Wẽnnaam. Rẽnd khashiya wã sã n yetɩ khashiya yaa wa khawf kɔa yɛɛsgo la yẽna yaa wãna من أعمال القلوب. Yaa sũuro bãna tʋʋm la woto yɛɛs Wẽnde yaa wãna wẽn zoɛɛga yaa sũur tʋʋma rẽnd wilgame tɩ wãna fo yɛɛsda Wẽnde n yi Wẽnnaam sɩbgra n leb n yɛɛsd Wẽnde tɩ Wẽnnaam na n wa sɩbg ned na ning sẽn yaa wẽn-kɩɩsa a wẽn-kɩɩsgã sabab kɔa. Rẽnd sã n yet tɩ wãna khasya wa a yaa woto kɔa. Rẽnd wilgame tɩ wãna d sãn na n ges sũurã me tara tũudum dãmb sũurã me sẽn gãde tɩ yaa sũurã tũudum dãmb la bãmb kɔ sẽn yɛ pʋgẽ mosã la khasya wa la khawfe la rajae la ragba la rahba wãnde fãa yaa sũurã tũudum dãmb kɔa. Rẽnd d sãn na n gese khawfa yẽ yaa yɛɛsgo yẽ la khasya wa bala wa ragba tar raab kẽengo tʋlsem kẽengo fo ne Wẽnnaam tẽngã sʋka neemã wã baoobo fo sẽn datmã baoob la ragba rahba wa mosã yẽ fo sẽn zoet bũmb ninge wa fo sẽn yɛɛsd bũmb ninge n pa rata paam fo wa raja mosã yẽ yaa tẽebo fo sẽn tẽed ne Wẽnnaam tɩ fo wãna fo yella na n manegame. Rẽnd wilgame tɩ wãnde fãa yaa sũurã wãna yaa sũurã tʋʋma yaa rẽnd mosã tɩ pa segd mosã tɩ ãdem-biig wa yɛɛs n yɛɛs n yɛɛs n yɛɛse n wa tɩg n yi vɩʋʋg mosã yetɩ yẽ tagsame n ges la yẽ yɛla Wẽnd pa ne tẽ yols yẽnda ye ayo fo ra wa maan yẽnda ye. Rẽnd wãna Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ yaa innahu la yayasu min rauhillahi illa alqawmu alkafirun pa wãaga tẽebo ne Wẽnnaam yolsga sã n pa kifr ye. Ned pa wãagda tẽeb ne Wẽnnaam yolsg sã n pa wa n yaa ned na ninge sẽn kiflg ne Wẽnd kɔa. Rẽnd sã n yaa mumin mosã bayna alkhawfi warraja rẽnd fo bee wãna yɛɛsg tẽngã sʋka la tẽeb ne Wẽnnaam tẽngã sʋka fo yɛɛsda Wẽnnaam sɩbgra la f leb n tẽeda yolsga yaase fo pa maan wãna fo pa wãagd tẽeb ne Wẽnnaam yolsga ye fo leb n pa maan basem yam me ne Wẽnnaam sɩbgra kɔa la fo bee tẽngã sʋgre yaa rẽnd mosã tɩ mumin dãmbã sɩfo a pipiib sẽn sɩfba yaa woto n leb n paas b sɩf n yetɩ wãna tɩ bãmba yuminuna bi ayati rabbihim b kõta sɩd neb soaba Wẽnnaam ayat dãmba wa ayat dãmba kaane wã ayatullaha ya wãna alqur'anul karim ya Wẽnnaam alqur'an rẽnd alqur'ana me b kõta sɩda annahu kalamullahi subhanahu wa ta'ala tɩ alqur'ana ya Wẽnnaam goam takallama bihi wahyan tɩ Wẽnnaam goamã lame tɩ sɩd yaa wahyi yawa Wẽnnaam goamã lame t'a yaa wahyi tɩ yaa ãn n sik ne yaa malɛka Jibril alayhi salam yẽ na n sik wãna n sig ne alqur'ana n tɩg n kõ Mohamad alayhi salatu wasalam nabiyam alayhi salatu wasalam rulsg qur'ana n yi malɛka Jibril nengẽ la yẽ me rɩka mosã n taas nebã mosã ye wala Wẽnnaam sẽn yeel alqur'ana pʋgẽ zĩige to wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhu alamin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Rẽnd wa innahu tɩ d bãng tɩ alqur'ana woto wa la tanzilun ya bũn ninge sẽn sikki ya bõn sikdge min rabbil alamin sẽn yi wãna bõn-naandsã fãa kɛpɩ wubdo soab nengẽ nazala bihi ruhul amin yaa yõ yɩlgemda soab sẽn yaa basam yam soab sẽn yaa malɛka Jibrile yẽ na n sig ne ala qalbika wa ning fo Muhammad alayhi salatu wasalam yãoogã pʋga litakuna min almunzirin bʋl yĩng tɩ fo Muhammad alayhi salatu wasalam yiki n yi bugsd ne nebã bilisanin arabiyin mubin la yaa ne la arabiimd zɩlemd sẽn yaa vẽenega. Rẽnd Wẽnnaam yeelame tɩ wãna bãmb pa tʋmsd neda tẽn tʋʋma illa bilisani qawmihi rẽndame tɩ yaa wãna a zãma wã sẽn gomd buud ning la Wẽnnaam tʋmsda lame t'a gomd bu-kãnga. Rẽnd Wẽnnaam pa na n tʋms wala nabiyaamã t'a yaa wãna t'a yaa laarba t'a tʋmsa t'a kẽng neb na nins b sẽn gomd wala wãna hebre ye. A pa na n tʋms ned sẽn yaa hebre goamda t'a kẽng laarb rãmb nengẽ ye wala tõnd moog ka lang rãmb nins b sẽn be ka wã yaa. Sãn mikame tɩ nabiyaam na n waame n yaa moaag yaa, a pa na n tʋmsa t'a kẽng gʋrʋnsẽ wã ye. A sã n wa ne n yɩ gʋrʋng me yaa, a pa na n tʋmsa t'a kẽng moosẽ wã, maan-sĩnd miisẽ wã, bɩ bo-boosg bɩ loobs ye. Ayo, tʋmsda wãna ned sẽn yaa moaaga t'a gomd moore la mi moore. Rẽnd nabiyaam alayhi salatu wasalam ra yaa laarba. Qur'ana me waame a siga ne la rabiimdo tɩ laarb rãmbã ra mi ye tɩ sɩd yaa la rabiin meng hakɩɩka. Yawa, la a yaa kong pãng ne bãmb, bal bãmb pa tõe n wa ne buud ye. Ne bãmb sẽn mi la rabiimdẽ me, bãmb mengã pa tõe n wa ne Qur'ana bilgr buud ye. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna tẽegd fãa tɩlga. Yaa rẽnda tɩ alqur'ana a yaa gafo t'a tigmã fãa kɛp gilli, sẽn deng taoor yɛla, sẽn nan be la sẽn lʋʋge la sẽn nan wate fãa kɛpɩ bee alqur'ana pʋgã. Yaa rẽ tɩ alqur'ana me, Ibnu Abbas radiallahu anhu a yeelame tɩ ad bãng tɩ alqur'ana woto wã a pʋɩ kõbga naase. Alqur'ana woto wã a pʋɩ kõbga naase. A pipi wo mosã man ya'rifuhu al-arab, ay ma ya'rifuhu al-arabu min lugatiha, la arab rãmba sẽn mi yɛl ninse tɩ yaa ne bãmb la a rabiimdã goam la bãmb tall n fasem. Qur'ana ned kam fãa tõe n fasma lame. Rẽ la a yetɩ wãna, wala b sã n yetɩ naare, la arab rãmbã mi naar sẽn yaa soaba yaa bugum. Janna, sã n yetɩ janna ya neemã zĩige, bãmb mia rẽnda. Sã n yetɩ zĩna yoodem, bãmb fasemda lame. Sã n yetɩ xamre rãam, bãmb fasemda lame. B sã n yeel tɩ wãna, b sã n yetɩ rɩba, bãmb fasemda rɩba sẽn yaa soaba. Sã n yetɩ shirke, bãmb fasemda lame. Sã n yetɩ kufr me, laarb rãmba fasemda lame. Rẽnd wilgame tɩ fo sã n yaa laarb tɩ b sã n yeel woto bala, fo fasemda yel bãmba. Rẽnd wilgame tɩ yẽ yaa kõbga ye. Sẽn paasd yiib mosã, ma la yu'daru ahadun bi jahalatihi, neb me n be tɩ bee Qur'ana pʋgẽ tɩ fo ba tõe n tɩ ta laasr n yetɩ fo ra yaa zit ne yel-kẽensã ye. Ayo, pad n ka be ne fo tɩ fo yeel rẽnda ye. T'a bilgr yaa wãna, wala yɛl ninga Wẽnnaam maan tɩ yaa farile wa, as-salat wa pʋʋsgo, fo pa tõe n ta laasr yetɩ fo ra pa mi pʋʋsg dɛ, tɩ n baood n padem ye. Maa yaa wãna, asiyam wa no-loeebo, wal hajj wala hijimdo, wa arkanul islami kulluha wala lislaongã zĩng raada fãa yaa, fo pa tõe n ta laasr yetɩ fo pa mi wã. Aye, pad n ka ye. Rẽnd ned kam fãa mia yẽ wã. Tɩ b sã n yetɩ lislaoongo, pʋʋsgo, no-loeebo, ned kam fãa mia lame kõ. La a fãa yaa wãna, tigmo me n be alqur'ana pʋgẽ. T'a sẽn paasd tãab n fosã, ma ya'rifuhu l-ulama'u khassa, pɛdb n be Qur'ana pʋgẽ tɩ sãn ka bãngdbã yen bala ned pa mi bãmb ye. Wala wãna, ma'rifatul muhkam wal mutashabih, n bãng tɩ ayar kãensa a yaa bũmb ninge t'a bʋʋm manegame, ayar kẽnsa yẽdg n be a pʋga, sã n pa bãngda ned pa tõe n paam yẽ n fasem ye. Wa kadhalika annasikhu wal mansukh, ayar sãndb n be beene tɩ ayara menga b yẽesa a bʋʋda, la a yaool n ket n bɩ a be tɩ b karemda. La b sẽn yẽes bʋʋda yaa, b sẽn wa ne ayar ninge wa ledsã zĩige, b mii yẽnda. Rẽnd bãngdbã miime tɩ ayar kãngã bʋʋda yikame, ayar kãngã n tʋmde. Maa ayara menga bʋʋd wãna, a bʋʋda tõe n ket n bee Qur'aanã wã, la ayara menga yẽesame. A bʋʋda bee Qur'aan wã la a yẽesame. Wala lob n kʋa wã yaa hadiise pʋg la nebã yãta, la a bee Qur'aanã pʋgẽ wã. B sã n wa gom yoodmã pʋgẽ yaa, n na n gom b sẽn sɩbgd yoaad to-to wã yaa, a naaga beene. La ayara yẽ ka leb n be, la bʋʋda ketame. Yawa, a bʋʋda ketame. Kadhalika ayat dãmb n be be n yaa tɩ wãna, amun wa khas, karem tɩ gũbgo fãa gilli n be beene n leb n kẽ beene n welg yaasa. Bon, sãn pa bãngda ned pa tõe n fasem bãmba ye. Rẽ la Ibnu Abbas pʋɩ alqur'ana n kẽng yel bãmba, la a yaool n yetɩ wãna, naasẽn soaba mosã, ma la ya'lamuhu illa Allah. Alqur'ana pʋgẽ ayat dãmb n be beene tɩ ned ka tara yalẽ wã hakɩɩka n pa Wẽnd ye. Rẽ la a yetɩ bãmb yaa wãna, wa huwa haqa'iqu ma dhakarahu Allahu fi lqur'an, yɛl n yaa hakɩk tɩ Wẽnnaam goama alqur'ana pʋga, la hakɩkemda tõnd pa mi ye, na'rifu ma'aniha, Tõnd mi yee maana wã, ولكن حقيقتها لا نعرفها. A hakikam da mohala tõnd pa mi sãn pa wẽnde wala d sẽn gom tɩ arzãn la bugmã yaa. Tõnd mi arzãn wa, tõnd mi bugum wa. Sã n yet tɩ bugum yaa, tõnd mi yɛla la hakikemda. Tõnd mi yaa hakikemda bɩ? Tõnd pa tõe n bãnga hakikemda ye. Wala Wẽnnaam meng zaata, wala Wẽnnaam sɩf rãmba, wala yetɩ Wẽnnaam yaa bãngda, Wẽnnaam yaa neta, Wẽnnaam gomdame. Tõnd mi ne goamã hakɩk bɩ sãn pa wẽnde? Rẽnd wilgame tɩ alqur'ana a pʋɩ yɛl ka tɛk woto. Ibnu Abbas رضي الله عنه a yeelame tɩ qur'ana pʋɩ yel bãmba. Rẽnd wilgame tɩ wãna alqur'ana mumin dãmba kõta sɩd ne yel bãmb fãa kɛp gelle. Sã n yaa mumina, kõta sɩd ne yel bãmba fãa kɛp gell kɔa bɩ wãna kɩt tɩ yɩ mumin dãmb hakɩɩka. A tãab n soaba mosã la sẽn yetɩ wãna: والذين هم بربهم لا يشركون. Mumin dãmba neb soaba wẽnde b pa maan lagm n taare. Rẽnd yõ yaa wãna yaa tawhiid sɩdgr meng la woto sẽn yetɩ wãna: لا يشركون أبدا. B ka maan lagm n taar laylay wa. Zem tɩ yaa lagm n taar sẽn yaa bedre, a yaa kɩdgenda soaba, a yaa vẽenega, a yaa sẽn solga, ay, b pa maan lagm n taare baa ye. Rẽnd wilgame tɩ mumin dãmba bãmb hakɩɩkemda yaa woto kɔ. Rẽnd mumin pa kẽed lagm n taar pʋgẽ ye. A sẽn wa yaa neng ninge fãa, ned sãn kõ sɩd ne wẽnd sa, a zãagda a menga ne lagm n taare a sẽn wa tɩ yaa neng ninge. Rẽnd fo sã n ket n be lis laoongã pʋga n ket n tõe n tʋm lagm n taar yɛla bɩ fo bãng tɩ fo sɩd kũunã nan ka ye. Rẽnd fo maneg n tembe, rẽnd fo maneg n tembe tɩ sɩd kũunã nan ka ye. Tɩ neb me yaool sãn pa kẽ sɩd kũunã baabẽ wã, sã n pa kẽ sɩd kũunã rag noorẽ wã, yɩl tɩ fo me tõog n tɩlg Wẽnnaam nengẽ alkiyom daar ad yaa toogo bɩ wẽna lokd sɩd kũun hakɩɩka. Yaa rẽnd moasã tɩ ned kam fãa sõmba me n yɩ ned na ninge sẽn na n yɩ wãna sɩd kõata. Tɩ ayara wãna b sẽn wa n sɩf mumin dãmba b wa n baasame yetɩ wãna: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Tɩ mumin dãmba mosã n yib sɩfa yembre yaa tɩ b tʋmda tũudmã tʋʋma la b yaool n be be n yɛɛsdẽ tɩ bãmb rabda b soaba Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd wilgame tɩ yõ yaa wãna b sẽn yetɩ wãna وهم wãna وجلة wã tɩ b yɛɛsdame wã tɩ b lebdame soaba Wẽnnaam nengẽ wã. Wilgame tɩ wãna b pa maan yel-solgem ne bãmb tʋʋma ye. A tõe n tʋmame yẽ tʋʋmã yaa wʋsgo la a pa maan yel-solgem ne yẽ tʋʋma ye. A ket n yɩlgda a tũudmã bala tɩ yaa wẽnda yembre maan tɩ yã ka be beene, maan tɩ wʋm ka be beene. Rẽnd wilgame tɩ ãdem-biime, ãdem-biige a sõm n yaa woto. Fo pa sõm n maan wãna, fo pa sõm n maan yel-solgem ne f tʋʋm ye. Bala ãdem-biig ka be n yɩ tũdgr kɔa. Yaa rẽnd mosã tɩ bãmb maan wãna bãmb tigmã tũudmõ la yɛɛsgo b tʋʋmdame la b baas n yɛɛsdẽ. Yaa rẽnd moasã tɩ ãmba neb na nins b sẽn yaa b koɛɛgdbã moasã bãmb tigmã yɛla yiib. Mumin dãmbã tigmã yɛla yiibu, tũudum la yɛɛsgo. La neb na nins b sẽn yaa b koɛɛgdb ne Wẽnnaam tũudmã, bãmb me tigmã yɛla yiibu. Bãmb sẽn tigmã yaa bõe? الكسل. A pipi yaa wãna? Yaa kʋɩɩngo. Pipi wo yaa kʋɩɩngo. والأمن من مكر الله. La bãmb leb n maan wãna maan basem yam tɩ Wẽnnaam na n tɩ yolsdame. B maanda kʋɩɩngo, b pa tʋm tʋʋmã wala sẽn segd ye, la b yaool mosã n zĩ maan tɩ Wẽnnaam na n tɩ yaafdame ye. Zãma kãngã fãa na yaa n naag taab tɩ wẽnd pa wai Wẽnnaam pa na n yaa n basd n pa yaafe. Wẽnnaam geta zãma la gesa Ibrahim ne a zãma wã wa yẽ ra yaa ye tɩ bãmba ra yaa tẽn tõre mi da yaa tõnd rũndo rũndo yaa bã wata la b yetɩ tɩ yãmb menga sẽn pa waoog wa tɩ yãmb bas y rẽnda tɩ sa wa. Yaa dũni tʋʋm wa. Sã yaa dũni tʋʋm yaa yãmb tõe n basame tɩ sa tɩ yãmb wʋm taaba. La sã Wẽnnaam dẽnda yãmb sãn fãa sãn bas yãmb fãa lebga bõne, yãmb fãa lebga pɛgde bɩ wẽna zãagd ne yel bãmb ne a taaba. Yaa rẽnd mosã tɩ nabiyaam alayhi salatu wasalam yetɩ ad yãmb yem kam fãa pa tõe n paam arzãn n kẽ ne a tʋʋm ye. Pa fo tʋʋmã n tẽ tɩ fo kẽ arzãn dɛ. Yaa wãna yaa Wẽnnaam yolsga. Yaa rẽ la b sok nabiyaamã alayhi salatu wasalam hal n tɩ tãag ne yãmb nabiyaamã la yetɩ حتى أنا. Illa an yatagammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl. Sã n pa Wẽnnaam n dɩk maam n kẽesa a yolsgã pʋga la a yɩɩdlmã pʋgẽ, mam me pa tõogd n tɩlg Wẽnnaam nengẽ alkiyom daare. Yaa rẽnd mosã tɩ mumina a fo pa belgd f meng ne fo me sẽn tʋmda dɛ. Rẽnd yõome yaa wãna, yaa zĩig sẽn yaa wãna maqamu tahqiq at-tawhid, fo sɩdga wẽn yemga fʋʋm ne Wẽnnaam tẽngã sʋka. Wala aya n ninge tõnd sẽn karem mosã tɩ wãna: walladina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una. Ya ayar kãngã sẽn sige Umuna Aisha sʋka Nabiyaam alayhi salatu wasalam n ges yaa yoaadba la rã-yũudb la wagda la zẽng sẽn pa rẽndã wã bɩ yaa tõnd mumin dãmbã sẽn ya pʋʋsdb la no-lɛtb la zẽng sẽn pa rẽndã wã. Nabiyaam yetɩ yaa bãmb bala, yaa pʋʋsdba, yaa no-lɛtba, bãmb n sõmb n ket n yɛɛsdẽ ne a Wẽnnaam pa na n deeg b tʋʋma sẽn pa neb na ninsb sẽn saadb n tʋmd gãnde wa ye. Sẽn tʋma menga fo ket n sõm n bee yɛɛsg bal zugu. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ innama yataqabbalu llahu min almuttaqin, Wẽnd sẽn deeda yaa wẽn-zoɛtbã nengẽ. Fo pa mi fo wẽn-zoɛɛgã meng sɩtame Wẽnnaam na reeg fo tũudmã, fo pa mi kɔa bɩ Wẽnna tẽegd fãa tɩ tɩrga. Rẽnd sã n mikame tɩ yaa boto gafa soab yeelame tɩ wãna: قال المصنف رحمه الله: قال الله تعالى: والذين هم بربهم لا يشركون. دون يا مؤمن دم بس فلا woto b pa maan lagm n taare ne Wẽnnaam ye. Bɩ d kẽ aya sarsa wa sẽn be gafa pʋgẽ kaana wã moasã: وصف الله المؤمنين السابقين إلى الجنة. Wẽnnaam sɩfa mumin dãmb nins b sẽn yaa reng taoor dãmba arzãna pʋgẽ wã. فأثنى عليهم بالصفات التي أعظمها. Rẽnd Wẽnnaam soɛɛnsbame la a pẽgba ne sɩf rãmba tɩ sɩfa sẽn wa sɩf rãmbã pʋga, sɩf sẽn wa n tɩg n yaa kãseng n tɩg n yɩɩda: أنهم بربهم لا يشركون, tɩ bãmba b pa maan lagm n tar ne Wẽnde. ولما كان المرء قد يعرض له ما يقدح في إسلامه. La ãdem-biigã yaa wakat ninga yaa tẽ wa bal la ãdem-biigã nengẽ yaa bũn ning sẽn tẽ wa ne zãnga a sɩlaoongã zugu, zãngre a sɩlaoongã zugu, من شرك n yi wa lagm n taare, جلي zemta yaa bedre yaa wãna vẽenega, أو خفي maata solgame a tẽ wa yɛl sãndb n be beene n tẽ wa n tɩ ãdem-biigã tẽ n wa kẽ beene. نفى ذلك عنه. Wẽnnaam yeelame tɩ la woto pa wat mumin nengẽ lagm n taara a sẽn solge, a sẽn vẽnege, a sẽn bɩdme, a sẽn paoode, a pa wat mumin nengẽ ye bɩ Wẽnna lokd limaango. وهذا هو تحقيق التوحيد. Yõome la wãna wẽn yembgã sɩdgre الذي حسنت به أعمالهم, wẽn yembg ning sẽn yɩ sababo tɩ bãmb tʋʋmã fãa kɛpɩ manega n tall ra-sãnda, وكملت ونفعتهم, tɩ tʋʋmã pidi la leb n nafba. Rẽnd wilgame tɩ wãna yaa b sẽn pa maan lagm n taar n kɩt tɩ woto yɩ. قلت, rẽ la a wãna walsda moasã yɩsa sarsa wa soab wa Sheikh Fawzan yeelame tɩ m yeel mosã yaa: قوله, tɩ walsda sẽn yeele حسنت وكملت, tɩ b tʋʋmã manegame n pide yaa: هذا باعتبار سلامتهم من الشرك الأصغر. Tɩ ra tɩ yetɩ wãna sã n na n ges yaa b sẽn tɩlge n yi lagm n ta kɩdga menga, rẽ la b tʋʋmã sẽn manege la a pide. طيب, أما الشرك الأكبر, amma sã n yaa lagm n ta bedrã mosã, فلا يقال في تركه ذلك. B pa yet tɩ fo sẽn bas lagm n ta bedrã tɩ fo tʋʋmã manegame leb n pidem yɛs ye. فتدبر, bɩs taga sõma: لو قال الشارح, tɩ sharha wa soab sãn da yeele صحت لكان أقوم, tɩ b tʋʋmã manegame, rẽnda na n yɩ wãna tẽ tɩrg n tɩg n yɩɩda. قال ابن كثير رحمه الله, Ibn Kasir yeelame Wẽnna yoalsa: والذين هم بربهم لا يشركون, tɩ Wẽnd sẽn yetɩ mumin dãmbã la neb na ninsb tɩ pa maan lagm n taara ne b soaba Wẽnda, أي لا يعبدون مع الله غيره, tɩ b pa tũud Wẽnd la b paas bõn-zẽng ye. Ayo, tũudum dãmbã fãa pʋga b pa tũud Wẽnde n leb n paas bũmb to ye, بل يوحدونه, b yemda Wẽnnaam bala, b pa maan lagm n taar ne Wẽnnaam zĩig baa yembre, ويعلمون أنه لا إله إلا الله. Mumin dãmbã leb n miime tɩ soaba to ka be sãn pa Wẽnnaam ye, أحد, Wẽnd yaa ye, صمد. Tɩ bõn-naandsã fãa tike lame. لم يتخذ صاحبة, Wẽnnaam pa yõk n gãd wala paga, ولا ولدا maa ya biige, وأنه لا نظير له. Mumin dãmba miime tɩ Wẽnnaam pa tar yees n taa ye, pa tar mak n taa ye. Ayo, rẽnd mumin dãmba bãmb alhaala yaa woto. Wẽna lokd limaango yaa rẽna tɩ yõ yaa wãna, yaa wẽn yemg sɩdgr meng hakɩɩka la woto kɔa. La d kota Wẽnnaam tɩ Wẽna manegd wẽn yemgã n kõdo. Yaa rẽnda mosã tõnd sã n na n gese, a yeelame tɩ wãna bãmba baa yembre b pa maan wãna, b pa maan sike ne Wẽnnaam ye, b tũuda Wẽnda yentã, b pa maan lagem n taare ne Wẽnnaam ye baa ye. Bala tũudmã pʋgã yaa fo tõe n wa lagem n taare tũudmã pʋga mag Wẽnnaam kɔa, wala wãna, wala fo tõe n pʋʋsdame tɩ lagem n ta kɩdg baa sẽn be beene, n tõe n loet noor tɩ lagem n ta kɩdg be beene, n tõe n yãkd zakat tɩ lagem n ta kɩdg be beene, n tõe n tõkd f rogem tɩ lagem n ta kɩdga baa sẽn be be, n tõe n maan wãna, tõe n maan sãra buud toor-toore tɩ lagem n ta kɩdga be be, tõe n tʋm tũudum tʋʋma tɩ lagem n ta kɩdg be beene, lagem n ta kɩdga me la wãna, الرياء, maan tɩ b yãnde. Yẽ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam n zĩ ne a sahab saraara yembre wa tɩ wãna: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Ad mam sẽn tɩ yɛɛsd ne yãmb n tɩ yɩɩda ka le yaa lagem n ta bedra dɛ, ka nug bĩn wẽnsa ye, pa kalem maensã la mam sẽn le yɛɛsd ne yãmba ye, pa zuya la sẽbr yɛs la mam le yɛɛsd ne yãmb ye, ayo, pa baga wa bʋgb la mam le yɛɛsd ne yãmb ye, pa tɩ soora la mam le yɛɛsd ne yãmb ye, pa sɛba bobr yɛs la mam le yɛɛsd ne yãmb ye, pa wãna pa maaba wa bobr yɛs la m le yɛɛsd ne yãmb ye. الشرك الأصغر yaa sẽn pa taarẽ wã. Miime tɩ ned sã n wa sak n yaa selam tɩ reg n sa, a pa na n leb n bob maaba ye, a pa na n leb n maan wãna n tɩ sao tɩɩm ye, a pa na n bʋg baga ye, la lagem n ta kɩdgẽ wã yẽ kẽer na n kẽ be tɩ b soka t'a yetɩ wãna tɩ yaa maan tɩ b yãnde n yetɩ wãna ned yikdame n pʋʋsdẽ yaa n manegda pʋʋsgã sõma, bala neb n zĩig n gɛta t'a rat n wilg tɩ yẽ menga mi pʋʋsgo, yẽ yaa gãneg n meng soab pʋʋsg pʋga, yẽ yaa wẽn zoɛt pʋʋsg pʋga. A sãn maan boto n sa lebga maan tɩ b yãnde ma a loe noore la a goamda a rũndã wĩntoogã zabdame koe ha tɩ sẽn tar b ko-yũudã wa tõnd dãmbã yẽ wa a rũndã wa yẽ sɩd yaa pa naana ye. Mi tɩ no-loeer yaa ned tõe n loe la noor n ta zabr meng tɩ ned pa bãng t'a loe la noorẽ la a sok fo pa sok f la no lebga maan tɩ b yãnde ma fo yãka sãra n tɩg n maan ne neda tɩ wala wãna ned pa bãng meng ye, tɩ fo leb n saad n tɩg n goamd yɛsa tɩ yaa tɩ sẽog n uto wa tɩ sãn ka tõnd me sababo a zagd dãmb me nengẽ wã ra pa naana ye, la seka tẽngã yiibu mi tɩ pa sok f la tɩ fo leb n tɩg n goamd yaasa maa fo ra bũmb n tɩg n kõa fo ra wa fũugu bɩ neoodre bɩ yaa bũmb ning n kõa t'a yelg n wa yãsẽ tɩ fo sokda tɩ zemsame tɩ bõe yaa t'a zemsame ka me tɩ ned pa sok fo la fãa yaa sẽn na maan tɩ b bãng tɩ nebã maan wãna tɩ b yãam rẽ la ned a yembre m da kelgda a audio t'a yetɩ rũndo wã nebã sãn pa gũuse b tata laasr n yãs zaalem tɩ rũndo woto wã nebã sã n pa gũuse b na n taa laasr n kell n yãs zaalem tɩ bala nine sãn dat n tʋm tʋʋm meng woto wã a pa rat n tʋme la y ra bol media wa tɩ b wa couvre tʋʋmda tɩ b rɩk n lob zamaana fãa tɩ b bãng tɩ bãmb tʋma woto tʋʋm pãng pa tar yõode maa sãn dat n na n gom goama rẽnda bool media tɩ b wa couvre tɩ b rɩk n fẽe zamaana tɩ b yeta zagl yẽ wa ye, masha Allah, t'a mine gom gãnegre a yaa woto. وقد قيل, rẽ la Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ wãna alkiyom daara yaa b na n tɩg n yeela neb na nins b da yaa maan tɩ b yã wã yaa kẽng neb na nins b nengẽ yãmb sẽn da maan tɩ b rãmb yã wã la y maan tɩ b rãmb wʋma yaa. Hal tajiduna indahum jazaa, tɩ ges y na n paama keoora been deebi mam Wẽnnaam nengẽ keoor la sẽn ka wala. Bala yãmb pa maan tɩ yaa maam wẽn yĩnge, yãmb maaname tɩ yaa nebã na yãnde, yãmb maaname tɩ yaa nebã na wʋme. Yaa rẽnd me tɩ tõnd me sã n sɩd pa gũusd tʋʋmã sãnd pʋga, tõnd me sɩd tʋmdame n sɩd tɩ ta laar n kell yaa zaalem, bala pa yɩ ne wẽnd yĩnge. Bala tõnd tʋmame n dat tɩ wala wãna tɩ nanamsã yãnde, n dat tɩ b wʋme tɩ tõnd n maan woto. Mi tɩ yẽ wã yaa a sɩd yaool n yaa goamdɛ, a yaa yell meng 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 meng. Bõ tʋʋm sãnd b yẽ n be tɩ yãmb sã n tʋme, pa yãmb n yet tɩ b maan ye, tɩ b rãmba maane, yell ka be wa, la yãmb menga n demande tɩ ya tɩ lɛ tɩ b maana boto. Baa na n kõ neb enveloppe rãmba, rẽnd yãmb kɩt b televise tɩ yãmb kõ woto. Zĩis sãndb me yaa bõe me n leb wa ne rɩ yaa a pukuro zĩis sãndba, neb me n be n pa basem yam dãmb ye, tɩ b tõe n toaala tool t'a tɩg n kɩs tool la t'a tɩg n wẽdg n sui la a kɩs tɩ pa ta ye. T'a soaba mi n maan wãna sart n yetɩ wãna sã n kẽng yaa bos maan video tɩ m yãnde, mam me bãnge tɩ pa maamam ye tɩ yɩ basem yam tɩ bobr la sed taame. Wala sã n wa yaa woto tɩ soaba yaa yẽ yell ka be beene wa, asa la wakat ninge me pa woto ye, pa woto kɔa. Wala rũndo rũndo wa yaa wala arab rãmba sẽn mi n kõ tõnd yɛla sãndba wa, b yetdame tɩ yaa tɩ lɛ tɩ fo televise tɩ b yãnde, baa yaa non-kaoorã b sẽn mi n kɩt n tɩ wat wã moas-moasã wã yaa b mi yeelame tɩ rẽnd b maan tɩ b yãnde, rẽnd fo tɩ televise tɩ nebã fo rengd n segla rɩɩbã n diglg n yõk foto tɩ yaa rɩɩbã la woto, la a leb n dɩk rɩɩbã n pʋɩ n diglg laasẽ wã yɛsa yõka foto tɩ nebã sã n wa sɩng rɩɩb bɩ fo le yõk foto na yɩl n tɩ b bãnge sɩd seglame ne nebã sɩd rɩlame. La fãa yaa bõe neb n deed n mi yetɩ b na n maaname yaa n ka maane, tɩ yõ yɩ sabab mosã n sãam tʋʋmda. D sãn na n gese wala wãna yʋʋmd ninge b ra wa n yiise video yembre, ned a yembr sẽn maan wãna n dee ligd t'a na n tɩ tʋʋg bulgo, n tɩg n maan wãna zĩig sẽn pa yɩɩd 1 mètre n maneg n karg n gubg woto bala, n bao koom n kiige, n bao lʋʋgo, n maana t'a a wẽed pũm pũm tɩ b yet tɩ yaa bulg la sẽn tũ woto wã, televise n kõ laarb tɩ b wata n mik tɩ ka bulg ye. Mi tɩ yõ yaa ka yãmb n wa ne yel-kẽensã, yãmb n yɩ sababu yaa rẽ tɩ wãna ba mise wa sẽn met moas-moasã wã misrã zĩigã fo rengd n yõka la foto n kɩse, b sã n wa b kaada pike rãmba, marsõ wã sã n wa kaad pike rãmba fo na n yõka la foto, b sã n tu bokã n nan pa kiig beton fo na n yõka bokã foto, beton wã sã n wa kiigdẽ fo na n yõka lame, brique plein na fãa bũmb fãa sẽn maan fãa fo yõkda fo t'a nifã yãnda, hal n tɩg n tãaga saabo, hal n tɩ tãaga deg ne pentɩɩrã b na ning fãa rẽnd fo wa ne a foto. Nebã sã n wa pʋʋsd mosã tɩ fo yõk foto n kɩs tɩ b bãng tɩ nebã sɩd pʋʋsdame, sɩd yaa misrã la rẽ problème ka be. Bal neb me n dee ligdã yaa tɩ b na n me mise n wa leb village rãmbã wã yaa n belg lislaambã beene yaa n yetɩ mam dat n wa manega misrã n pentɩɩre, t'a kell n maan wãna plaque n gʋls neda yʋʋra la a sondra la a bũmb fãa kɛpɩ sẽn dat tɩ b gʋls plaka zugã yaa n tɩg n bao pentɩɩrã bala n bolg misrã yaa n yõk fota n pãb walo walo n kõ laarba tɩ misrã la woto. Yãmb na bãng yel-kẽensã tɩ b yaool n mi n tʋm ned t'a a déplace n wa, a soaba sã n déplace n wa n na n wa vérifier mosã la a wat n paam hakɩɩkemdã mosã bɩ Wẽnna sõngd fãa kɛpɩ tɩ d yɩ basem yam dãmba, bal basem yamã kaalgã mi n waa ne yelle. Yaa rẽ me la nabiyaamã alayhi salatu wasalam wat rẽ la d yetɩ yɛl sãndbã fo sãn karem hadis rãmba n yetɩ zãma n yaoog n na n wa basem yamã na n yãkame. Fo ka bãng tɩ basem yam yãkame sɩda ne tʋʋm bãmba sabab basem yam sɩd yãkame, bɩ Wẽnna zãagd ne basem yam kaala, Wẽnna tẽegd fãa kɛpɩ tɩrga. Rẽnd wilgame tɩ wãna a ayar bãmba b yiibu saam hadis n da be be la d pa na n kẽ hadis rãmbã wã ye. Rẽnd ayar bãmba b yiibu pʋgẽ bõe yõod la tõnd yãkd beene, fadilatu abna'i Ibrahim alayhi salam. Wẽnnaam maaname tɩ Annabi Ibrahim kamba, Wẽnnaam maaname tɩ b tar yillem, bala maaname tɩ b yaa nabiyaam dãmba. الاقتداء به في هذه الصفات, ned kam fãa sõmba me maan togs n tãare ne Annabi Ibrahim sɩf nins b Wẽnnaam n sɩfa wa: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. Fo me sõm n yɩ sɩf soaba sɩf kãens pʋga. Aha, بيان الصفات التي يتم بها تحقيق التوحيد. Tõnd leb n bãnga sɩf rãmb nins b me sẽn tõe n kɩ tɩ fo paam wãna wẽn yembg hakɩɩkemda menga: وجوب الابتعاد عن الشرك والمشركين والبراءة من المشركين. Yaa tɩlɛ tɩ ned kam fãa zãaga meng ne lagm n taare la lagm n taar dãmba la f zãag f meng ne lagm n taara yɛl fãa kɛpɩ gilli. طيب، وصف المؤمنين بتحقيق التوحيد. Wẽnnaam sɩfa mumin dãmba tɩ b sɩdgda b wẽn yemgo n wãna ket tɩ tõnd me yɩ neb na ninsbo sẽn na n sɩdgd wẽn yemgo. Rẽnd wilgem tɩ wãna hadis n be beene la d pa tõe n kẽ yẽnna tɩ d na n yalsa kaane kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n kõt sẽn wat tɩ moasã wã yẽ ka gũuse na n wele Ramadaana loogr poorẽ pa mi tɩ Ramadaana nan pa tar na n paama raara tʋ n paas kɔ tɩ mikame tɩ wãna yɛla lagmã yaa ka tɛka tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kord sẽn be neer n kõdo rẽnd Ramadaana poore wata yaa hadisu Husain bin Abdurahmane yẽna la d yikde tɩ Wẽnnaam sã n sake yẽ me yaa sẽn wilgdi tɩ neda a yɩlga a tʋʋma n yi maan tɩ b yãnde bala b sokame tɩ ãna n yãnd woto yʋngẽ t'a yetɩ yẽ yãame la a lebg n yɩ tao-tao n yetɩ la a nang n da rũmem dɛ mam yetɩ m yãam wã nang n da rũmem tɩ m zĩig tɩ zabdem. Donc wilgem tɩ hadis kãnga la d na n wa kẽ la fãa yaa sẽn na yɩ bõe na yɩ sabab tɩ nebã ra wa yetɩ tɩ a mora ra zĩig yʋngẽ ne wãna ne naafɩd dãmba n pa gũs kɔa rẽ la a sẽn yɩ tao-tao yetɩ wãna ay mam yẽ yã ãdga sã bug vɩlenga sẽn maana yaa la yaa nang n da rũmem tɩ m zĩig tɩ wisdẽ na yɩlg wãna na yɩl n tɩ paam basem yam ne yẽ menga kɔa bɩ wẽna kɩ tɩ tõnd me tall basem yam kãense Wẽna maneg tõnd me tũudmã n kõdo Wẽna yiisd lagm n taarã wã zemta paoodame zemta waoogame Wẽna yiisdã pʋga kota Wẽnnaam tɩ bũmb ning na maneg tõnd me dĩinã Wẽna manega n kõdo na n yɩ sabab n sãama d kota Wẽnnaam tɩ Wẽna tus n zãado rẽnd wilgem tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ na n yɩ Ramadaana poorẽ la d na n le lebg n wa gaf rãmbã zugu tɩ d maana aniya wã tɩ rasem dãmb nins sẽn keta yaa no-loeerã yɛla la d na n dɩk n kẽesa pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sã n sake rẽnd d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna taasd no-loeerã me ne laafɩ neemã ning sẽn be beene d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna tak n kõdo kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna gãneg zamaana bãane neer sẽn be zamaana pʋga Wẽnna tak n kõdo wẽng sẽn wa tɩ be beed Wẽnna tus n zãado. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.